C'est cette ambiance qui a accompagné le roi central de la vallée, Sa Majesté Roi Sion Oba Adekilumo, de son palais avec un pater de roi et des autorités pour les installer sur l'espace choisi pour abriter le 15e anniversaire de son accession au trône ce samedi 8 janvier 2022. Ensuite, c'est la messe d'action de grâce célébrée par la prophétesse Mireille qui ouvre la balle des manifestations de ce 15e anniversaire. Mais maintenant, ceux qui n'ont même pas rien, Kawafi, ils sont venus ici, ils ne restent pas avec le roi. Ils n'en laissent pas cigare. Que cette 15e bougie ouvre pour Sa Majesté, sa royale famille, sa cour et ses projets de promotion culturelle et cultuelle, une nouvelle ère de prospérité, de consécration et de rayonnement. 15 ans de règne, eh bien ça se fête. 6 janvier 2007, 6 janvier 2022. 15 ans déjà que le roi central de la vallée, Sa Majesté Roi Sion Oba Adekilumo, a été intronisé roi. 15 ans dans la vie d'un homme, ce n'est pas peu, raison pour laquelle il rend grâce à Dieu dans un premier temps. Ensuite, le roi Sion remercie tous ceux qui ont effectué les déplacements pour cet événement. Jeanne Adosiba, Ndo Kune Kaka, Beno Vidjanani Vitorin, Ndo Kune Trala, Obonisi Aholu, Ndo Kune. Pas de bien, papa, mettons, papa, mes bitons, et nous y aurons maïsé, Kangourou Swambo, roi de Kika. Moi, de bien, empereur, Tata Polibé, tu es du glal en enfant. Et enfin, il rend hommage à la reine, qui est d'ailleurs la marraine de l'événement. Moi, de bien, prophétesse. Mireille. Marraine, présidente d'honneur, n'a pas de l'humilité fiebe. N'a pas de l'humilité fiebe. Ayatoé, Benomlero Gamenu, et ton gamatun là, et nos matumatum bazon tcha. Aïe, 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 Plusieurs personnalités, rois et têtes couronnées, ont honoré de leur présence à cette cérémonie.
Nous sommes de cœur avec notre roi, gentil, gentleman, jeune dans sa tête. Pas vieux, 15 ans, c'est pas rien, mais c'est notre jeune roi. Nous l'aimons beaucoup, nous l'adorons à Ifaï. Nous ne faisons rien à Ifaï sans qu'il ne vienne nous soutenir. Homme de paix, Sa Majesté Oba Adekilmon a toujours travaillé pour la paix face à plusieurs crises ayant secoué sa région depuis son intronisation. Grâce à son dynamisme et son leadership, notre région a bénéficié beaucoup de choses sur plusieurs plans depuis des années. C'est avec une grande joie que le Haut Conseil des Rois du Bénin participe à cette grande fête de partage et d'amitié. La paix et la santé seront avec vous toute l'année durant et bien plus tard encore. Majesté Oba Sion, nous vous souhaitons un long et prestigieux règne sur le trône hautement sacré de vos ancêtres. Amen. Que la paix soit avec vous, Majesté. Amen. Que la paix soit avec vous, Majesté. Amen. Que la paix royale vous accompagne, Majesté. Amen. Long règne à vous, Majesté. Présent également à cette célébration, le numéro 1 de la commune d'Adjom, le maire François Zanoubo, dans son allocution, a dit. Moi, je suis fier. Merci pour tous les conseils que vous me donnez. C'est aujourd'hui que je peux vous témoigner. Ce n'est pas sous les toits. C'est devant le public que je peux vous témoigner. Sa Majesté, je ne peux que vous dire merci. Et je profite de l'occasion pour dire à nos chers invités, tel que vous êtes arrivés, vous allez rentrer sain et sauf, trouverez votre famille en paix. Profitons de l'occasion, le roi central de la vallée a nommé en tant que prince de son palais plusieurs fils de la vallée, parmi lesquels figure le directeur départemental des sports, de la jeunesse et loisirs de l'EME, M. Félicien Maoutoudi-Hunkarin, qui nous livre ici ses impressions. En tant que dix fils de la vallée, un Ouémenou de paix et de mer, et ce n'est que le couronnement d'un héritage et que le roi Sion vient de nous conférer. Et c'est avec grande joie et immense plaisir que nous l'accueillons, étant donné que nous sommes à l'orée d'une nouvelle année. Nous prenons ça comme le plus grand cadeau que Dieu nous ait fait au début de cette année. Longue vie au trône, au roi central de la vallée, Sa Majesté, au roi Sion, Oba Adekilumo.